Hikmah yang ke-220, La tuzakkiyanna waridan la ta'lamu thamaratahu. Falaysa al-muradu min as-sahabati al-amtar wa innama al-muradu minha wujudul athmar. Janganlah kamu memuji ke atas keadaan yang baik yang kamu tidak melihat hasil dan buahnya. Karena bukan menjadi tujuan pada awan itu hanya sekedar turunnya hujan, tetapi yang diharapkan pada awan atau turunnya hujan adalah hasil daripada hujan itu turun. Yakni buahnya itu apa kalau hujan turun? Nah, hujan turun tak selalunya dia memberi manfaat, kadang-kadang boleh jadi banjir. Atau hujan turun tetapi tidak menyuburkan tanah dan tumbuh-tumbuhan. Hujannya turun tetapi hasilnya tidak ada. Ketika diberikan perumpamaan oleh baginda Rasulullah SAW tentang hujan turun itu ada 3 kategori. Yang pertama, menepati kepada tanah yang subur, sehingga tanah itu dapat menyerap air hujan, dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, dan buah dimanfaatkan oleh orang ramai. Pada bahagian ini hujan bermanfaat daripada segala aspeknya. Yang kedua, hujan turun di tanah yang keras, namun tanah itu boleh menakung turun air hujan atau menakung air hujan itu, sehingga tanah itu tak mengambil manfaat dengan hujan, tapi orang lain boleh mengambil manfaat dengan takungan air itu untuk diminum dan seterusnya. Tapi tanah itu tidak mengambil manfaat pada hujan. Yang ketiga, ada tanah yang sama sekali la dia boleh serap, wala dia boleh takung, wala dia boleh tumbuh-tumbuhkan apa-apa bentuk tumbuh-tumbuhan. Ini tanah sama sekali tidak mengambil manfaat daripada turunnya air hujan. Gambaran ini diberikan oleh Rasulullah berkenaan dengan orang yang dia mendapat ilmu, lalu memahami dan mengamalkan. Maka ia termasuk yang pertama. Yang kedua adalah orang yang mendapatkan ilmu, dia sampaikan pada orang lain mengambil manfaat, tapi dia tak beramal. Umpama yang kedua tadi boleh menakung air orang lain, boleh mengambil manfaat, tapi dia tak beramal. Yang ketiga, yang hatinya tertutup sama sekali. La dia dapat ilmu, wala dia beramal, apatah lagi nak sampaikan kepada orang lain. Jadi pada kata-kata hikmah ini, kata Imam Ibn Athaillah Sakandari, menggambarkan tentang keadaan-keadaan orang ketika beribadah dengan mengalami satu warid. Warid ini keadaan yang baik. Seperti seseorang itu dalam beribadah merasakan khusyuk. Seperti orang dalam beribadah dia menangis. Seperti orang beribadah adanya keinsafan dan kesadaran bagi seseorang. Itu keadaan bagi orang tersebut namanya warid. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman tentang orang-orang beriman. Katanya orang-orang beriman, wabashiril mukhbitin, sampaikan kabar gembira kepada orang-orang yang mukhbit. Mukhbit ini orang yang sentiasa istiqamah beribadah dengan tulus dan ikhlas. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Kalau dibacakan ayat-ayat Allah, hati mereka gerun dan takut kepada Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadadhum imana. Kalau disebut nama Allah, mereka ada gerun, rasa takut pada Allah, perasaan. Kalau dibacakan ayat-ayat Allah, mereka bertambah iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa takut di dalam hati ketika disebut nama Allah itu namanya warid. Rasa bertambah iman kepada Allah ketika beribadah, membaca Al-Quran, itu namanya warid, pemberian dari Allah. Jadi yang dibaca Quran, yang disebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuman orang yang berzikir itu ada rasa takut. Rasa takut itu namanya warid.
Membaca Al-Quran ada rasa insaf. Insaf itu namanya warid, pemberian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Karena orang baca Quran yang tak ada rasa, ada juga baca Quran dia selalu macam tu saja, la dia at-taqul, wala dia bertambah insaf, wala dia bertambah iman, mungkin perbuatannya pun tak berubah. Dia baca Quran di rumah atau di surau atau di masjid, perbuatan di luar dia punya maksiat lancar saja, yakni tak ada kesan pada apa yang dibaca akan Al-Quranul Karim. Hal ini juga disabdakan oleh Nabi SAW tentang orang beribadah tapi tak ada kesan pada ibadahnya, tak ada warid pada ibadahnya. Seperti dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau ketika mengabarkan tentang golongan Khawarij. Golongan Khawarij ini golongan orang-orang yang ibadahnya luar biasa, tetapi kekejamannya lebih luar biasa lagi. Golongan Khawarij. Mereka adalah yang memerangi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Katanya baginda Rasulullah bersabda tentang golongan ketika ada seorang yang datang ke masjid Nabi namanya Dzul Khuwaisirah. Namanya Dzul Khuwaisirah. Dia dikenali sebagai seorang yang istiqamah dalam ibadah. Istiqamah dalam salat. Sehingga ketika datang, kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, inilah orang yang kami puji-puji sebentar tadi. Yakni dipuji karena ibadahnya, karena salatnya yang terus dilakukan. Kata baginda Rasulullah, saya nampak orang ini kena tampar mukanya dengan syaitan. Kemudian diberitahu oleh Nabi kepada sahabat tentang lelaki tadi yang dipuji oleh sahabat. Ketika jumpa, ditanya oleh Rasulullah, adakah kamu masuk ke dalam majlis ini dan kamu merasa kamu yang lebih baik daripada orang-orang lain? Katanya, iya. Kata baginda Rasulullah, oleh sebab itu aku nampak muka kamu kena tampar dengan syaitan, maknanya ghurur, sombong, menganggap diri lebih baik daripada orang lain, dan ini bahagian daripada ightirar. Orang yang takabur dengan ibadahnya, dan ia lebih dahsyat daripada orang yang takabur dengan harta atau jawatannya. Maka dia pergi ke sudut dan dia salat. Sebagaimana awalnya diketahui oleh sahabat, dia ahli dalam sembahyang, dia salat. Mungkin kata Nabi, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Sayyidina Abu Bakar pergi, kemudian bersama dia dapati sedang berdiri. Maka dia tak bunuh orang sedang salat. Memang pun dalam syariat tak boleh orang itu membunuh orang dalam keadaan salat. Kata Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah, dia sedang salat. Kata baginda Rasulullah, aku dah tahu engkau tak akan buat. Yakni karena secara hukum syarak memang tak boleh bunuh orang sedang salat. Hatta tidak salat pun juga kalau dia muslim. Pergi Sayyidina Umar, didapati sedang rukuk. Kata Rasulullah, sedang rukuk. Kata Sayyidina baginda Rasulullah, aku tahu engkau tak akan buat. Sampailah Sayyidina Ali pergi dan dia sudah tiada. Kata baginda Rasulullah, akan keluar daripada sulbi orang ini golongan orang kalau baca Quran macam Quran tu baru turun. Yakni fasihnya, tajwidnya, tarannumnya, makhraj hurufnya, mungkin macam-macam apa yang dituntut kita untuk baca Quran, itulah yang ada pada mereka. Yakni bermakna mereka bukan calang-calang orang. Mereka bukan golongan orang-orang yang tidak tahu tentang Quran. Kata Nabi, sifat mereka adalah baca Quran. Dan bacaannya bukan calang-calang bacaan. Kama unzil. Macam Quran itu baru turun. Yakni untuk memberitahukan betapa mereka tekunnya di dalam membaca Al-Quranul Karim. Tetapi, la yujawis taraqihim, tidak melepasi tenggorokan mereka. Artinya tak sampai kepada hati. Kemudian yakhrujuna minad din kama yakhrujus sahmu minar ramiyah. Orang yang tadi baca Quran itu akan keluar daripada agama umpama anak panah yang keluar daripada busurnya. Keluar daripada agama bukan bermakna dia kufur atau murtad, tapi keluar daripada prinsip agama. Keluar daripada nilai-nilai murni agama. Oleh sebab itu, mereka yang memerangi Sayyidina Ali ini, yang membunuh Sayyidina Ali itu orang ahli ibadah namanya Abdurrahman bin Muljam atau bin Muljam. Dia boleh dikatakan ada daripada wajahnya nampak itu kesan ibadah sujudnya. Dia terlalu banyak ya sujud. Tapi dia pembunuh kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, menyimpan
azam, niat untuk membunuh kepada Sayyidina Ali, dan ia dilakukan juga. Ia adalah golongan daripada Khawarij yang memerangi Sayyidina Ali dalam peperangan dalam masa pemerintahannya adalah golongan orang-orang Khawarij yang menuduh Sayyidina Ali keluar daripada agama, murtad. Itu adalah golongan mereka juga. Bayangkan, dituduh murtad Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang mendapat kabar gembira daripada Rasulullah, salah satu daripada 10 orang masuk syurga adalah Sayyidina Ali. Macam mana jadi murtad akan masuk syurga? Tapi golongan ini adalah orang yang baca Quran. Golongannya seperti ini lebih dahsyat daripada orang yang baca Quran, paham tapi tak insaf. Tapi ini sama sekali dia against kepada apa yang sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dengan memanipulit makna Al-Qur'anul Karim untuk menghalalkan segala cara yang ia inginkan. Jadi di dalam beribadah ada kalanya orang mendapatkan warid. Ada kalanya orang tidak mendapatkan warid. Ada kalanya orang sama sekali tertutup untuk mendapatkan warid seperti golongan yang saya sebutkan tadi. Kata Imam Ibn Athaillah Sekandari, kamu jangan sekali-kali memuji atau merasa syok atau merasa bangga bila kamu berada dalam keadaan warid yang baik tadi saat kamu beribadah. Yakni kita baca Quran menangis. Wah, hebat sudah aku menangis. Ini bahaya. Kamu jangan sekali-kali kamu puji ketika kamu mendapatkan warid saat kamu beribadah. Atau dia ketika membaca Quranul Karim dia menangis, atau dia insaf, atau dia. Warid ini adalah permulaan. Warid ini adalah tanda, tapi bukan cukup sampai di situ. Yang inti pada warid ini kesannya setelah kamu beribadah tuh. Setelah kamu menangis daripada membaca Quran, apa setelah itu? Kembali kepada dosa yang sama atau tidak? Setelah insaf saat salat itu, di luar sana, berubah atau tidak? Karena perumpamaannya, kalau hujan itu turun, bukannya ditunggu hujannya sahaja, tapi apa setelah hujan itu? Tumbuh-tumbuhan itu tumbuh atau tidak? Tanaman itu dapat subur atau tidak? Binatang dapat minum atau tidak? Sama juga warid ketika turun kepada seseorang dalam beribadah. Impactnya itu di luar dalam praktikal macam mana? Dalam muamalah macam mana? Orang yang insaf dan menangis ketika membaca Quran, berubah atau tidak perbuatan maksiatnya di luarnya? Yang buruk sangkanya, mengumpatnya, yang rasuahnya, yang ribanya, yang segala-galanya dosa yang dilakukan di luar. Jika ia berubah, itulah tujuan daripada warid itu berkesan kepada seseorang. Jika tidak, maka umpama hujan turun, tapi tak ada hasil pada turunnya hujan tersebut. Demikian kata Imam Ibn Athaillah Sekandari mengatakan la tuzakkiyanna waridan la ta'lamu samaratahu. Jangan kamu memuji-muji, yakni syok dengan waridan, dengan adanya warid dari Allah Subhanahu wa taala yang kamu tak tahu buahnya. Yakni untuk dapatkan tahu itu elok tak elok, baik tak baik, tengok setelah itu macam mana perbuatan kamu. Falaisal muradu minas sahabati al-amtar, bukanlah yang menjadi tujuan pada awan itu ketika berhimpun, tujuannya adalah hanya sekedar turunnya hujan, tetapi yang dimaksudkan pada awan berhimpun adalah buahnya atau hasil daripada turunnya hujan. Ini bahagian daripada makna yang disebutkan oleh Imam Ibn Athaillah As-Sekandari. Kalau kita bagi contoh yang lebih clear, saya ingat ini sudah banyak kali saya sebutkan juga contoh di sini berkenaan dengan warid yang ada kepada makhluk namun tidak berkesan adalah iblis. Apa kurang tingginya ibadahnya iblis sehingga ia diletakkan di tempat yang teramat tinggi bersama dengan para malaikat yang ibadahnya cukup luar biasa, walaupun hakikat ciptaan iblis dengan malaikat itu berbeza. Malaikat tidak ada dorongan untuk berbuat maksiat. Iblis ada dorongan berbuat maksiat, tapi dia dikenali dengan ibadah yang tidak melakukan maksiat.
masa berada di bumi. Ketika diangkat, disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala sujud kepada Nabi Adam, yang menjadi halangan kepada iblis adalah ightirar. Apa itu ightirar? Rasa bangga dengan ibadah. Aku dah banyak ibadah. Jadi tidak dilihat itu ibadah hasilnya. Ketika diperintahkan oleh Allah, taat atau tidak. Ternyata ketika disuruh sujud, dia tak taat. Walaupun dia ahli dalam ibadah pada awalnya. Dan kesimpulannya adalah, jadikan keadaan yang diberi oleh Allah berupa warid, insaf, menangis, sedar, itu adalah dapat diterjemahkan praktikal. Berada di luar, berubah keadaan kepada keadaan yang lebih baik. Tergelincir berkali-kali pada dosa bukan menjadi satu halangan untuk dia continue untuk berubah. Tapi tidak ada azam untuk berubah walaupun dia menangis ataupun sedar. Itulah yang akan menyebabkan umpama hujan turun tapi tidak ada hasil. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita warid dan juga hasil daripada warid. Amin Allahumma amin.